dies illa solvet saeclum in favilla. Teste David cum Sibylla. Quantus amor est conturus, quanto iuvenis est venturus. Cum tas dicte discusturus. Per signum crucis Dei inimicis nostris libera nos, Deus noster, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beatum Michaeli Archangelum, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, et omnibus sanctis, et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaeli Archangelum, beato Ioanni Baptistae, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, et omnibus sanctos, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filii et Spiritus Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.